Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Shalom. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa 22 nyi, chi peuˬ hkawꞈ nyi hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 15, 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 15, Dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-aꞈ. 191 hk'awꞈ, August ha pa 25 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve meuꞈ keu tehꞈ k'oˆ ve ngaˇ ca ve haw lawꞈ k'oˍ teˇ maˬ lehˬ, Falkland tehꞈ k'oˆ ve conˇ teˇ maˬ awˬ paˇ lo ngaˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhˬ jaˇ ve 80 peˍ, 25 meˆ hk'e cawˬ ve, zuhˬ jaˇ ve ngaˇ lonˉ teˇ hkeh aꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˇ lonˉ hpeˆ a laˇ ve pa taw, yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ chi G'uiˬsha hpawˇ chi kaꞈ hpfuhˆ e ve, hpfuhˆ e leh teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ g'a tuˬ k'awꞈ te g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ chaw g'aꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ hk'e, yawˇ ngaˇ lonˉ kaꞈ geuꞈ hk'aw yaw leh g'a-oˬ ve pa taw, ngaˇ lonˉ a yuˬ leh oˇ pehˍ shaˉ lo haˆ yuˬ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw leh, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hpeꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh kaˆ hk'aw mehˉ ve teˇ g'aˇ chi ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ law ceˇ. Awˬ yanˇ hk'aˬ mawˇ maˇ heˆ ve a pa taw, oˇ hpaˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ law ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˆ k'awꞈ yuˬ k'ai leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˉ k'awꞈ g'awˬ g'a leh k'awꞈ teꞈ g'a ve yoˬ, k'awꞈ teꞈ la ve. Yawˇ ve awˬ meh Bartley tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˇ lonˉ hpeˆ a mehˍ tu te hawehˬ hpeˆ a laˇ ve pa taw, yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ chi hpfuhˆ e leh, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ ngaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw ci loꞈ e ve oˉ k'oˍ geh te leh, neˇ nawˇ leˇ lawˇ ve awˬ g'uiˬ geh loꞈ e ve hk'aw teˇ hkui gaˬ leh, oˇ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ, awˬ to kaꞈ haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ la ve chaw htawˇ oˇ htawˇ a nyi kaꞈ le, ngaˇ yehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ceˇ. Maˇ hpehꞈ-oˬ law, yawˇ lehˬ yaꞈ nyi g'a suh tuˬ yoˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ, ceh tiˉ g'a k'oˆ aˉ taˇ shiˍ maˇ nawˇ-oˬ k'oˆ ve, k'awꞈ nawˇ la htaˇ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve Bartley ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve law. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Yoˇnaˆ htawˇ kaꞈ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yawˇ bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ leh ngaˇ lonˉ htaꞈ awˬ baˬ lo hpeꞈ baˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve laˇ, hpehꞈ bawˬ ve laˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve laˇ, hteˇ tuˬ teˇ caꞈ hpehꞈ ve laˇ, meuˍ duˇ leh haˉ htaw ve hk'e hpehꞈ ve laˇ, G'uiˬsha haˉ kuˬ-aꞈ k'oˆ ve, yawˇ kuˬ k'o yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 33, 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ la tuˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve anˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Yoˇnaˆ hk'e le g'aˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo g'a gaˬ chehˇ ve laˇ, Baˍteˍleˍ hk'a shuˍ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw loꞈ e leh suh yoˬ tehꞈ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yeˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ yawˇ g'aw nyi-a ve. Yaꞈ pa taw mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ ve ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ maˇ ceh suh maˇ meuꞈ suh. Taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw a yeˇ taˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˇ maˇ heˆ, ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve dawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve chi awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha kuˬ piˇ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ hk'aw chehˇ leh kuˬ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 4 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 34, 17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, nawˬ G'uiˬsha kuˬ piˇ-a. G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ le-o, cancer a naˬ hpehꞈ ve leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ g'a keu ve, teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ g'a hpanˍ chehˇ ve, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ laˇ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve leh yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ cawˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ k'oˆ liꞈ ka naˇ ve 5, 14, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw chehˇ haꞈ naˬ gawˬ la k'o, nawˬ ceh tiˉ lawˬ ve maˇ lawˬ. Nawˬ ve saˍ laꞈ k'aw maˇ kaˇ committee htaꞈ kuˬ leh lawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma kuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui naˬ ve chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ la ve htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1:5 awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ ve k'o, G'uiˬsha geh lawˬ. Yawˇ maˇ deˇ leh nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le, hk'aw g'a k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cheˆ tcuh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi hk'aˬ hk'e te dawˇ cheˆ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ dawˇ cheˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ dawˇ ve ngaˬ dawˇ ve hk'e ceh tiˉ te k'ai leh, fuiˍ pehˍ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ ve chi ve maˇ hpehꞈ kuiˬ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ la, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cheˆ laˇ, dawˇ cheˆ tcuh leh cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ cheˆ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ loˍ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a te heuˆ e k'o kaꞈ, taˇ hk'awˆ keu-a taˍ, G'uiˬsha haˆ lawˬ hpehˇ piˇ-a. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'o, G'uiˬsha heˍ paˍ meh ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ G'uiˬsha meh g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ-a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve ceˇ. Venˇbaˆ htaꞈ beh-a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, haˍ g'awˇ tcuh laˇ ve, shaˉ chu tawˆ-a ve hk'e yoˬ. Maˇ behˬ pawˍ-a laˇ ceh ceh k'o maˇ na-e. Awˬ hk'aw awˬ hpui teh te k'o leuˉ leh g'aˇ hteꞈ behˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ chi htaꞈ G'uiˬsha meh g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ hto maˍ piˇ-a k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a peu-eˬ ve yoˬ. Ngaˬ bon teˇ pawˆ maˍ htaˇ k'oˆ taˇ jawˬ ve le, chaw teˇ g'aˇ g'aˆ hu kuiˬ lo kanˉ te ve, g'aˆ hk'awˇ caˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi mawˬ-a leh, yawˇ ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve ngaˬ mawˬ-a ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ k'o nawˬ kanˉ maˇ g'a te-o tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ kawˆ leh yawˇ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkoˇ g'a piˇ ve ceˇ. Teˇ ha pa g'a piˇ ve, nyiˇ ha pa ha pa hpfuhˇ htoꞈ yaˇ gaˬ k'o nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve ngaˬ hto piˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o g'a k'awꞈ piˇ ve. Nyiˇ shehˆ ha pa gaˬ la leh yawˇ g'aˆ teˇ hkeh hpfuhˇ teˇ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve hpfuhˇ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ, chi hpaˇ teˇ heˍ chi hk'e te laˇ ve. Yawˇ yaꞈ kuiˬ chi pa taw leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ca lawˬ hkawehˇ ve, ngaˬ nawˬ geh g'aˆ hk'awˇ caˇ ve oˇ htaˇ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ ve. Eˬ, k'oˆ k'o ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi venˇbaˆ ponˬ piˇ ve. Ha pa hpfuhˇ k'awꞈ htoꞈ ve htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ laˬ nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve, maˇ k'o nawˬ ngaˬ teˇ hkoˇ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ peuˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ kanˉ maˇ yuˬ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ-a k'o, peu-eˬ ve yoˬ. Nawˬ taˇ pfuhˇ kuiˬ-a, taˇ hk'awˆ te-a. Venˇbaˆ te hkawˇ nawˇ k'o haˆ lawˬ hpehˇ-a, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ cawˬ la htaˇ, taˇ dawˇ haˍ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve tehꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 awˬ hk'aw lo hk'a leh bvuhꞈ-a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha geh k'ai k'o, lawˬ hkawˉ leh lawˬ lehˬ chiˇ mvuh-a. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi g'a peu-eˬ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ pfuhˇ tiꞈ-a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ loˍ k'o, G'uiˬsha geh lawˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ 6:11 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ caˇ tuˬ lawˬ k'oˆ kaꞈ, haˉ lawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ lawˬ k'o maˇ g'a, lawˬ k'o lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1. Ngaˬ hui awˬ pon ceh ngaˬ hui lawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, bon kanˉ te paˍ awˬ pon, bon tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha bon lawˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ha pawˆ biˇ chiˇ mvuh taweh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha shiˍ ve pa taw G'uiˬsha kuˬ piˇ-a. G'uiˬsha kuˬ piˇ-a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ-a k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve, nawˬ hk'awꞈ gawˬ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mawˬ ve, shiˍ ve, G'uiˬsha yawˇ kaˇ ve, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ k'o, yawˇ ve laꞈ sheh nawˬ geh lo che peu laˇ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ, ga piˇ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ sho-e te leh bon lawˬ chehˇ ve, Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ lawˇ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yawˇnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh ponˬ piˇ ve, Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve Baˉtaˍleˍ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo loꞈ e ve htawˇ, yawˇ bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ga laˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hkanˍ chehˇ le, taˇ te chehˇ. Chi teˇ hkui tiˉ G'uiˬsha htaꞈ jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ, ga laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ-a nyi. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ laꞈ haˉ ga laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ piˇ-a, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. 2025 hk'awꞈ ve kaꞈ, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve 22 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ taˍ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, ngaˬ hui kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ ca puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai tuˬ ponˬ k'ai tuˬ ga laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ, chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ kawꞈ puiˉ yaw ya puiˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve jaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh co caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve ngaˬ hui dawˇ nyi maˇ g'a. Chaw yaˇ ve co ha a shaꞈ htawˇ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Kanˇ paˆ uiˍ Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve ngaˬ hui dawˇ nyi maˇ g'a. Chaw yaˇ ve co ha a shaꞈ htawˇ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ taˇ dawˇ.